Kommuneqarfik Sermersuumi Kommune Qeqertalimmilu kommunalbestyrelsit inissititerput. Ukiunilu sisamani tulliuttuni borgmesteriusussat ivertinneqarlutik. Aatsaat ivertitaalerpunga borgmesteritut taamatut. Soorunami taannartaa aamma pissanganarpoq. Massakkut oqiliallappunga pissanganikuunermut. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Assuutit ullormi persuarsiornartumi atorneqartartut ullumi aamma Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiini takussaapput. Ilaasortanngortut ivertinneqarnerani Qanoruumiit malinnaavugut. Nujaaraqaasa. Imatut pissanganeq sininnut ajoqutaanngitsoq. Sumisuaannarpiuk? Naa, tassami aatsaat ivertitaalerpunga borgmesteritut taamatut. Soorunami taannartaa aamma pissanganarpoq. Kisianni aamma qilanaarnikuuvunga. Aamma nalinginnaasumik sulilernissama qilanaarnarsigami. Nalunaaqutaq qulingiluanngoriartorpoq kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorlaat 19-it minutsialunnguit qaangiuppata maani ivertinneqassapput. Una tualaariarlugu. Unaana ataatsimiinnermi dagsorden oqaluuserisassagut. Piareersartarama saagisaqqimmiinnissaannut allattoorlugit. Nutaat taakku aamma pissangasut qilanaartut peqatiginissaa, tassa ullorsiornissaq qilanaarivara. Kommunalbestyrelsip ilaasortaajunnaarallarnissamut qinnuteqaat ilaariarlugit, ivertitassagut allat aamma ivertilaariarlugit, borgmesterinngortutut oqaaseqalaarumaarpunga. Kim Kielsen Levi Olsenilu kommunalbestyrelsimut ilaasortaajunnaarnissamik kissaateqarnerat ilaasortanit akuerineqarmat Siumumeersoq Doris J. Jensen Demokraatineersorlu Per Berthelsen ivertinneqarput. Pilluangaaritsi. Naleqqameersoq Aputsiaq Inuk Petersen ilaasortaajunnaarnissamik qinnuteqaataa aamma akuerineqarmat Peter Uduangimit taarserneqarpoq. Ilaasortanngorlaallu ilaat naapippagut. Qujanaq. Tuunnakkattalu alertitsaaruma kiiminnertami uttuulitsaaruma uttumikkit. Uannut ulloq immikkuullarippoq assut. Soorunami suliassat pissanganartut aggerput. Tassa taanna piareersimaffigivara. Kommuneqarfik Sermersuumi ilaasortanngortut qinigaaffimmi ilaatigut ima anguniagaqassamaarput. Siunnersuuteqassamaarpunga, Tasiilaq Kommunia immikkut kommuninngortissinnaanissaanut tunngatillugu, siunnersuummiartateqqissaaq. Massakkumut suliarisimassagut nangissavarput. Akisussaaffimmi siammarteringaatsiarnikuuvugut. Taavalu oqartussaaqataaneq nukittorsarnissaa aamma taanna pingaarnertut suliarisissaavarput. Inoqarfinni tamani, illoqarfinni tamani, sullissinissaq soorunami pingaartitsissaavarput, minnerunngitsumillu aamma ineriartortitsinissaq innuttaasut pitsaasumik ulluinnarni inuuneqarnissaat taanna pillugu. Illoqarfiit Nuup avataaniit nunaqarfiilu annamik qineqqusaarutiginikuuakka. Taakkua ineriartoqqinnissaat assorujussuaq suliniutimik annerpaartariaqarpoq. Taamaluttaaq Kommune Qeqertalimmi nutaamik borgmestertaarput, tassaavorlu Demokraatineersoq Simigaq Heilmann. Taamaalilluni nunatsinni kommunit tallimaasuni kommunit marluk Demokraatineersunik borgmesteriutitaqalerput. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsip inissiterneraniit maanna takusaqalaassaagut. Borgmesteritullu toqqarneqarnermi uummammik pisumik pilluarit. Neriuppunga aamma sivisunerpaamik ilaasortaasimasutut kommunalbestyrelsi tamaat borgmesteriuffigiumaarit ataatsimoortillugu partiit apeqqutaatinnagu aammalu innuttaasut aamma ataatsimoortillugu. Issiavissarput igissinnaanngorputit, qinnuigissuakka aggeqqullutit. borgmesterinngortoq oqiliallaqqavoq. Massakkut oqiliallappunga pissanganikuunermut qilanaarlunga kisianni misigissutsikkut aamma attortisimanarpoq, kisianni nuannerpoq. Kommune Qeqertalimmi Demokraatit, Inuit Ataqatigiit kiisalu Naleraq suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnerisigut borgmesteritut ivertinneqarpoq. Tamannali sioqqullugu Siumut Naleraq tassutillu isumaqatigiissuteqaraluarput. Siullermik Siumumeersoq Aqqalu Reimer borgmesterissatut innersuunneqaraluarluni kingusiinnaalu Frans Lundblad aamma borgmesterissatut sassartinneqaraluarluni. Kommunimut qinersinerup kingorna isumaqatiginninniarnerit allanngoraqattaarnikuusut borgmesterip ima oqaaseqarfigai. Tassa soorunami piffissap uuma orninnera sivisunikuuvoq. Kisianni suleqatikkalu aallaqqaammulli naapilluataarnikuugatta taamaammat ingerlalluarsimasutut oqaatigerusuppara. Kommune Qeqertalimmi ukiuni sisamani aggersuni suliassat suut pingaarnersiuinerminni suliariniarneraat borgmesteri aperineqarami ima akivoq. Pingaartittorujuuarput kommunitta soorunami aningaasaqarnikkut patajaatsumik ingerlanissaa. Naatsorsuutigaarput, pilersaarutigaarput ineriartortitseqqissalluta kommunitta iluani innuttaasunullu kiffartuussinerup pitsaanerpaanissaanut aamma suliaqarnissarput naatsorsuutigaarput anguniarparput. Simigaq Heilmann kommunimut qinersinermi 204-nik taaguunneqarpoq. Taamaalilluni Kommune Qeqertalimmi qinigassanngortittunik taaguunneqarnerpaavoq. Maanna allarluinnarmut. Naak ukiup ataatsip matuma siorna peqqinnissaqarfimmi sulisunut isumaqatigiissutit nutaamik isumaqatigiissutigineqartussaagaluartut suli maannamut isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Tamannalu sulisunit pakatsissutigineqarpoq. Peqqissaasut Kattuffianni siulittaasoq Ken Jensen oqarpoq. Inuit 70-it missaanniittut Nuummi ippassaq akerliussutsimik takutitsinermi peqataapput. Peqqinnissaqarfimmi sulisut aningaasarsiatik naammaginarunnaartut pillugit akerliliipput. Malugisinnaavarput ulluinnarni akinut qaffakkiartuinnartunut akissarsiagut malinnaasinnaanngitsut. Peqqinnissaqarfimmi sulisunut isumaqatigiissutit siorna marsimi atorunnaarput nutaanillu maannamut isumaqatigiissuteqartoqarani. Tamannalu atorfilinnut peqqinnissaqarfiullu iluani sulisunut kingunerlugaatsiartoq Peqqissaasut Kattuffianni siulittaasoq Ken Jensen isumaqarpoq. Ja, vi mangler hænder, det går jo ud over. Sulisut amigaatigaavut. Tamannalu peqqinnissaqarfimmi sullissinitta pitsaassusaanut sunniuteqarpoq. Akerliussutsimik takutitsisoqarnerani qungujulasorpassuaqaraluarluni pakatsineq annertuvoq. Det påvirker selvfølgelig rigtig mange af vores medlemmer. Piffissaq eqqorlugu isumaqatigiissuteqartoqannginnera ilaasortarpassuatsinnut sunniuteqarpoq, taamaattumillu pakatsisoqaqaaq. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfimmi sulisussanik pissarsiniarnerup ajornakusoornera pingaartumillu atorfilinnik aalajangersimasunik atorfinitsitsinissaq ajornakusoornera siulittaasumut inituvoq. Det er ødelæggende for vores arbejdsmarked, og det er ødelæggende for en rekrutteringsproces. Piffissaq eqqorlugu isumaqatigiissuteqartoqannginnera suliffissaqartitsinermut sulisussaarsiornermullu akornutaavoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisussaaleqingaarpugut, tamannalu akissarsiat sulinermilu atugassarititaasut pitsaannginneranik pissuteqarpoq. Akerliussutsimik takutitsinermut aaqqissuisoq Ivalu Steenholdt Høy isumaqataavoq. Qallunaat Nunaanni peqqissaasut isumaqatigiissutaat inissereernerata kingorna paarlatsit maanga Kalaallit Nunaannut suliartortartut, ima ikiliartuinnartut, maanga suliartoraangamik akissarsiakinnerusaramik. isumaqatiginninniarnerit naammassinissaannut sivisuujunnaartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim ilisimatinneqarsimalluni oqarpoq. Maajip ulluisa arfineq-pingajuanni isumaqatiginninniarnerit ingerlaqqittussaapput, naatsorsuutigineqarporlu kingumut aaqqiissutigineqartussat siumoortumik pigiumaarissi. Inuiaqatigiinni peqqinnissaqarfiup sulisuususi minnerunngitsumik peqqissaasut ukiuni kingullerni malittarisimavara ineriartorneq sumut ingerlanersoq. Naalakkersuisumit anngunneqartut akerliussutsimik takutitsinermik aaqqissuisup nuannaarutigai. Suu, neriuppunga ingerlalluarneqarumaartoq, taavalu naammassinera qanittumi naammassineqassasoq, ajunngitsumik akivoq. Ja. Inoqatinut attaveqaat TikTok 4 milliarder koruuningaannik akiligassinneqarnera pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Europami TikTokimik atuisut pillugit paasissutissat Kinami toqqortaatigineqarnerat kiisalu sulisut paasissutissanik taakkuninnga pissarsisinnaasimanerat TikTokip akiligassinneqarneranut pissutaapput. Irlandimi paasissutissanik illersuinermut ataatsimiititaliaata DPC-p EU sinnerlugu akiligassiisuuvoq. Taama nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Ingerlatsivik ByteDance Kinami pilersinneqarsimasoq TikTokimik ingerlatsisuuvoq. TikTokip Europami pisortaata Christina Crownip oqarnera naapertorlugu inoqatinut attaveqaatip Europamiut paasissutissaataasa Kinamiut oqartussaasuinut tunniutinngisaannarsimavai. Imaluunniit oqartussaasunit tunniuteqquneqarsimanngillat. Taassuma TikTokip akiligassiissut suliassanngorteqqinniaraa ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Aalajangiineq isumaqatiginngilarput, Christina Crown oqarpoq. Nunatsinni ima pisoqartarnera nalinginnaasuunngilaq. Taamalu pisoqarnera politiinut akisuujuvoq. Politiit pisortaat Bjørn Tegner Bay oqarpoq. USA-mi præsidentip tulliata nulia Usha Vance marsip qaammataani nunatsinnut tikeraarnissani nalunaarutigereeraalu nunatsinni politiit sillimaanniarneq pillugu Danmarkimut suleqatiminnik ikiortissarsiorput. Altså, der er ingen tvivl om, at den assistance, vi fik fra vores kolleger i Danmark, Danmarkimi suleqatitsinniit ikiorserneqarnerput aatsaat taama annertutiginera qularutissaanngilaq. Biilit, timmisartut, nerisaqartitsinerit, ineqartitsinerillu Danmarkimiit politiit ikiorsiiartorlutik nunatsinnut tikilerneranni ataqatigiissarlugit pinartumik suliaqartariaqalerneq. Isumannaallisaaneq pissutigalugu politiit qasserpiaat tikisinneqarsimanersut politiinit oqaatigiumaneqanngilaq. Bjørn Tegner Bayillu oqarnera malillugu politiini pisortaanermini aatsaat taama amerlatigisut ikiortissat tikisinneqarput. Vi har før haft amerikanske udenrigsministre, russiske udenrigsministre i politikredsen, som Amerikamiut nunanut allanut ministeriat aamma russit nunanut allanut ministeriat siusinnerusukkut tikeraartorinikuuagut. Taamani aamma Danmarkimiit suleqatitsinnik amerlasuunik tikisitsisariaqarnikuuvugut. Kisianni aatsaat taama amerlatigisunik tikisitsineq misigaara. USA-mi præsidentip tullia J.D. Vancep nuliami tikeraarnerani ingiallorniarlugu nalunaaruteqarnerata ilutiginnangajallugu pilersaarutit taamaatiinnarneqarput. Taarsiullugu Amerikkarmiut sakkutooqarfiat Pituffik Space Base tikeraarpaat. Tikeraarnissaat taamaatiinnarneqaraluartoq Bjørn Tegner Bayip Danmarkimiit ikiortissarsiorlunilu tikisitsineq piffissamik nukinnillu atuilussinnarnertut isiginngilaa. Det her, det ender nok med at ske igen. Taamatut pisoqaqqeriaannaavoq. Qujanarporlu uagut politiit qullerseqarfiat danskillu politiivi suleqatigalugit ullut ikittuinnaat atorlugit politeerpassuarnik tikisitsineq misilikkatsigu. Med meget, meget få dages varsel. Politeerpassuarnik tikisitsinerup qanoq akeqarnera politiit pisortaata oqaatigiumanngilaa. Aningaasarpassuilli atorneqarsimasut danskillu naalagaaffiata tamanna akileraa oqaatigaa. Alle kunne se, der landede en flyvemaskine. Kikkut tamarmik takusinnaavaat timmisartumik mittoqartoq. politiinik ulikkaaqqasoq. Tamanna 5000 koruuneqanngilaq. Aningaasarpassuit atoreerlugit tikeraartussaagaluillu taamaatiinnaraluartut taama pisoqarnera asuliinnaanngitsoq Bjørn Tranebaj naliliivoq. Men nu ved vi, at vi kan. Nu ved vi også, hvor vi Suut tamarmik iluatsinngikkaluartut sapernata nalujunnaarparput. Sutigut pitsaanerusinnaanerluta maanna paasivarput. Danmarkimi suleqaterpassuaqalerpugut suleriutsinik ilisimannittunik. Kalaallit Nunaannik ilisimannittunik. Taama pisoqaqqilerpat taakku salliullugit tikisinneqassapput. Illup iluani isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerit piffissap taamaalinerani pissanganarsiartuinnavisutut oqaatigisariaqarput. Maannakkorpiarlu KNR2-kkut unamisunik isiginnaartoqarsinnaavoq. Aqagu arfininngornermi ualikkut sisamaniit pissartanngorniutivinnernut angunniunnerit unammissutigineqassapput. Sapaatiuppallu nalunaaqutaq marlunniit bronzennanniunneq kiisalu sisamaniit pissartanngorniutivittoqassalluni. Isiginnaarluarnissassinnik kissaallusi qujavugut isiginnaaratsigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarniarisilu.